Тӗнчере алхасакан коронавирус инфекцийӗ ҫынсен канӑвне улшӑнусем кӗртет. Хальлӗхе нумай ҫӗршывра туристсемшӗн ҫул хупӑ. Раҫҫейре лару-тӑру лайӑхланса пынӑ май хӑш-пӗр регионсенче санитари йӗркисене пӑхӑнса канакансене йышӑнма пуҫланӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансем отпуск вӑхӑтне ӑҫта тата мӗнле ирттерес теҫҫӗ? Ҫакна Надежда Александрова тӗпчерӗ. Халӑх шухӑшне тӗпчекен Пӗтӗм Раҫҫейри центр кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, кӑҫал Раҫҫейри пурӑнакансенчен ытларахӑшӗ отпуска килте ирттерӗ. Сӑмах май, ыйтӑма хутшӑннӑ кашни виҫҫӗмӗш ҫын ӑна ҫулла илме палӑртнӑ. Кану вӑхӑтне садра, пахчара ирттерес текенсем йышлӑн. Кашни вуннӑмӗшӗ Раҫҫей тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухасшӑн. Ют ҫӗршывсене каяс текенсен йышӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан чакнӑ. Ун пеккисем 4%. Ыйтӑма хутшӑннисен 36 проценчӗ сӑлтавне укҫа-тенкӗ ҫукки тесе кӑтартнӑ. Ҫав вӑхӑтрах коронавирус инфекцийӗ те ҫынсене килте юлма хистет. Сӑмах май, ҫак амака пулах ҫӗршывра пурӑнакансен 29 проценчӗ хӑйсен отпускне улшӑнусем кӗртнӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те ытларах тӑван тӑрӑхрах канассине пӗлтерчӗҫ. Ҫакна эпир Шупашкар урамӗнчи иртен-ҫӳренрен тӗпчерӗмӗр. Шел пулин те, ниҫта та каймастпӑр ӗнтӗ, хӑрапӑр кӑшт, килтех хуларах пуласшӑн. Пӗлтӗр Крымра тӑхать тунӑ эпир каннӑ, а кӑҫал ман пӗчӗк мӑнук ҫуралнӑ. Ӑна, ӑна ӳстерес пулать, пӑхас пулать мӑнука. Дачӑра в основном. Эп хам ҫуллахи отпуска ялта ирттеретӗп. Мӗншӗн? Мӗншӗн? Ялта пурӑнакан ҫын. Эп хам отпуска Шупашкарта ялта ирттерме хатӗрленетӗп. Ытти регионсене тухса ҫӳрес кӑмӑл ҫук-и? Тухса кӳрес кӑмӑлӗ пур, укҫи ҫук. Ҫуллахи отпуска ӗҫре ирттересшӗн. Ку кӑҫал пирӗн канасси пулмасть ку карантинпа, ҫавӑнпа ӗҫлетпӗр. Ҫуллахи отпуска дачӑра ирттерме хатӗрленетӗп. Мӗншӗн? Уҫӑ сывлӑш, ҫынсенчен аякрарах. Черногорине путевкӑна илнӗ, но мӗнле пулать, пӗлместпӗр еще. Ҫуллахи отпуска эпӗ ытларах ялта ирттерме кӑмӑллатӑп паллах. Улма-ҫырла ҫиетпӗр, чечексемпе курса савӑнатпӑр. Хулара пулсан вара парксенче, скверсенче уҫӑлса ҫӳрес килет, урамра уҫӑ сывлӑшпа киленес килет. Ытларах ӗнтӗ ӗҫленине кура уҫӑ сывлӑшра нумаях пулаймастпӑр, ҫапах та канмалли кунсенче те пулин тӑрӑшатпӑр паллах. Халь ҫуллахи вӑхӑтра ялта питӗ лайӑх свежий воздух, ӗҫ нумай, утӑ. Вот ҫавӑнпа тӑван яла каясшӑн. Килте ларса самоизоляцинче ниҫта каймастпӑр, дачӑна ҫеҫ ҫӳретпӗр. Мӗншӗн? Мӗншӗн хӑраппӑр, чирлес килмест. Кунтах канатпӑр, кунтах лайӑх. Укҫа пулсан кунтан та канма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Владимир Синдеев.